IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mula ti agbalin a simbolo, iti baro a panagrugikas may sa a pamilya. Naisang sa ngayon nasagot kadagiti nagkalaysa iti kasalang bayan na iti pawaya kat iti mula akayo. Segon kan Mayor Sheila Galano, iti mula iti mangipakita nga mangrugidan iti biyaga usar iti may sa nga apelyedo kan pamilya a binukelda. Dahito ya programa kat saan laong nga mangipakita ti panang suporta iti baro a panagbiaga dagiti aginayan ayata no diket ti mangiparangarang ti panagaywan iti aglawlaw. Kabuan iti daytoy na iti dedikada pareha iti gundaway a mangimula ti baro a panawan agraman iti panang taripato iti kinaparsuaan. Mayat nga agmula da tatan nga nagkasarda ta digitoy nagabel ka dayto nabayag da nga talaga gidennan adupay ti anakdan tapnon mangipakita nga tatangal daw ti start iti may sa nga apelyedo may sa nga pamilya nga binukelda. So nga ini kami ida iti mula tapnon habang makikita da nga dumakdakkel jay mula malagip da nga iti panangimula da ka dayjay ket isu iti panagkasarda. Kabayatan na sa nga 17 apares iti nanggundaway iti libre pakasara iti lokal a gobyerno. Malaksit iti mula kayo na isagot pa iti singsing bagas kanda dumapay a regalo karagiti nagkasara. At ati 17 pairs nga nang-abel kadaytay kasalan ng bayan katanga tawen. Kas kanawidanen nga aktibidades mi no sumangbay ti panagpiesta mi may ito nga min ti schedule ti kasalan ng bayan. So iti January pa lang may bagbagamin iti barangays kan iti naduma-duma nga tattao nga addanto ti maangay nga kasalan ng bayan no dijay digiti amin nga panaka-process ti dokumento daket libre kasama digiti singsing digiti aras ken digiti sangkabasit nga pagsasangwan da normal pass nga digiti seremonyas iti panagkasarda. May palagip pabalagyan na angay ti kasalang bayan 2026 sa iti Calabesa kas paset ti panagrambaka iti piesta ti pawaya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.